Dadakan pi Ralph pu grandpa atau Ralph pu opa pu rumah ini sore, padahal ada ujan lebat di luar. Jadi ini beta pung kegiatan dari sore sampe malam, sampe Ralph tidor malam. Sudah, ini sore Ralph bangun tidor ni, dia pung badan sonde enak, pokoknya dia pung badan hangat. Jadi sudah, tadi pas dia bangun tu beta langsung buat susu hangat kasi dia. Dia minum abis, beta langsung buka dia pung baju untuk beta pijat dia punya badan. Jadi waktu sebelum Ralph lahir itu, beta ikut kelas pijat untuk bayi. Jadi beta ikut kelas pijat itu sekitar 2 minggu. Jadi beta sonde asal sembarang pijat bayi. Sudah, tiba-tiba ni bapa mantu telpon bilang dia punya wifi rusak. Dan tau sa, kalo urusan komputer, wifi, samua-samua tu Antoni paling jago. Jadi dia telpon dia pu ana laki-laki untuk datang perbaiki dia punya wifi. Jadi ini kotong su sampe di papa mantu alias papa mertua punya rumah. Nah, yang satu tu itu papa mertua punya sodara laki-laki kandung. Dia tinggal di Amerika, tapi dia ada datang visit untuk datang lia dia punya sodara kandung, karna dia ju baru pulang liburan dari Thailand selama 3 bulan kalo son salah. Jadi ya, dia pulang, dia singgah Prancis, nanti setelah itu baru dia pulang kambali pi Amerika. Sudah, ini sementara itu kotong nonton-nonton, tau-tau begini ada acara tentang ke kastil-kastil dong kas tunju piring-piring vintage dong. Ju sudah, beta bilang, "Aduh, pung gagal e," ju be pu bapa mantu panggel beta pi dalam dia punya ke ruangan penyimpanan piring-piring vintage. Jadi ini baptua pung koleksi-koleksi ke piring-piring dulu dong bagitu. Jadi memang be pu bapa mantu ni sonde punya istri. Alias memang karna dia deng mamtua, Antoni pu mama kan su bapisa lama to dari dong kici-kici. Tapi baptua sama ke dia punya istri. Jadi kawan-kawan dong liat dia punya koleksi piring-piring sama ke mama-mama yang suka koleksi piring untuk kalo ada pesta bagitu. Jadi ini baptua pung koleksi piring-piring dulu dong, dia simpan samua rapi. Jadi biasanya ini piring-piring ni kotong biasa pakenya itu pas Natal. Tiba-tiba bagini dia kas tunju dia punya mama pu foto. Jadi ini ni Ralph pung eyang bagitu. Kalo kotong bilang apa, nenek buyut ko. Jadi beta bilang, "Ya ampun, Ralph pu oma ni mirip sekali Ralph." Omong-omong, Ralph pu oma tu orang Itali. Sudah, setelah itu kotong lanjut pi bagian gelas-gelas. Jadi ini ni papa mantu pung koleksi gelas-gelas wine dong, samua-samua. Pokoknya dia ni batul-batul zaman dulu, vintage Eropa. Ça, c'est cristal Baccarat, ça. Cristal Baccarat. Ouais. Ah, tu vois là-dessous, t'en as encore, t'as des pots, t'as des... Jadi memang be pu bapa mantu ni dia orangnya ni suka koleksi barang-barang vintage dong begitu, kayak lukisan-lukisan vintage dong tu dia paling suka koleksi. Abis itu ini sudah kotong mau pulang, bapa mantu suruh kotong makan, tapi karna Ralph ni balari kiri kanan, jadi kotong bilang biar su, nanti lain kali baru kotong makan. Jadi bapa mantu datang kas tunju beta, ini menu yang beta masak ni, bosong son mau makan ko? Kayak dia buat ngiler-ngiler kotong, tapi ya mau karmana le. Ralph balari kiri kanan, jadi kotong bilang biar su bapa, nanti kotong makan di rumah sa. Karna kotong rencana ini weekend ni kotong akan makan sama-sama deng bapa mantu di kotong pu rumah. Sudah sampe rumah bagini, beta mau susun Ralph punya mainan. Jadi beta mau pasang dia punya karpet tu di bawah dia pu rumah, supaya kalo dia barmaen dalam dia pu rumah tu, dia sonde kana lante bagitu, karna lante dingin to. Ini karpet ni kotong su beli dari Ralph tu sebelum lahir, kotong su beli. Tapi beta memutuskan untuk beta mau pasang sakarang pas di ini Ralph pu rumah kecil ni sudah dibeli begitu. Omong-omong, ini rumah kecil ni hadiah Natal dari Ralph pu oma, Natal kemaren tahun 2004 itu. Sudah, jadi ini beta su pasang ini rumah di atas karpet, trus beta mau lipat selimut yang agak panjang tu, beta lipat bagi empat biar dia tu tebal bagitu. Trus baru beta kasi maso Ralph pung boneka-boneka dong di dalam. Jadi kalo dia minum susu pagi atau dia bangun tidor ko dia ke afternoon tea alias dia minum susu sore tu, dia biasanya baring-baring di dalam dia punya rumah kecil. Sudah, setelah itu beta temani beta pu ana bermaen dolo sebelum dia tidor malam. Dan sadiki lai Ralph ju dia harus makan malam. Jadi ini beta ada temani dia untuk bermaen. Dia senang skali karna beta pasang karpet dan beta tamba selimut yang tebal. Jadi dia bebas lah baring-baring di dalam dan nyaman sekali karna sonde dingin dan tebal sekali, jadi empuk. Omong-omong, beta sonde rekam, tapi Setelah itu beta ju su kasi makan Ralph makan malam, karna Ralph punya makanan tu beta sudah masak tu kayak stok dari siang masih ada. Jadi ini dia ada minum dia punya dessert, yaitu dia minum yogurt rasa vanila. Setelah itu ini Ralph sudah mandi malam. Tadi beta juga sebelum dia mandi beta pijat dulu. Jadi sudah, ini beta kasi kering dulu dia pu rambut. Tadi dia mandi itu, dia punya air hangat tu beta kasi minyak lavender begitu. Jadi biar dia punya pernapasan tu kayak lega, namanya kan bayi pilek to. Jadi sudah, ini beta hair dryer dulu dia punya rambut kasi kering. Ini anak ni paling senang skali kalo kotong hair dryer dia pu rambut. Dia pikir kotong barmaen manggale. Dan beta sangat senang skali karna Ralph lagi tidak enak badan, tapi besok itu dia tidak sekolah. Jadi beta senang karna besok dia bisa istirahat begitu. Karna Ralph ini sekolah kan cuman tiga kali seminggu, Senin, Rabu, sama Jumat. Memang resiko su bagitu kalo kotong pu ana pi sekolah atau bergabung dengan anak-anak lain pada saat awal-awal tu, dong sakit wajar karna be liat Ralph pu kawan beberapa tu baingus ju.